Hello vibe song nok jotono lamsogo ani o YouTube channel lo vibe song tini chung o video saima lainai mama ni present health condition bahai tai mama no chung bahai ke emergency discharge khainai Victoria hospital ni oino hospital ship khaina nangkhana Norok o video ni through bebak nugui manai hinke mama ni babu busuk khusyongjak busuk tongthokjak bini bwslani health progress nugui ba bini bwsla din ba din hamwi phaiman nugui dadu busuk khusyongjak Norok o video nugui manai tai video no paithak jora choyakari naitongdi hinke hindi video no start khailisnai ei bayap song tabuk chungoro phajak fish market o tak mama song no je morok nai borok no orni fish pai tulangai borong sar nai ta sangke tabuk kisa ready ong tongo sini tini patient morok nai rok no sar nai ni sung man khai tong ready ta ayo paikha omong sangke tomato onion ready tak song bari aro sawi yang ke bayap songrok bugui makna tabuk Chini dadu bangalore ni maisa sahone ba ekdum umong saka lengda saka mai thodian ba ke tini sen bisa plan khaika borong ni ba bai nok ni ke sungui plana ne boni dadu logotai mang ni borok tongo person no muruk meta ge person no muruk na mai tini asonka ge omong ke ko alu bota khai kata de ta kurang ba ting khanai beting khai kurang sinai hinke khajani takhuk tai bokhuk sang jotono no haino hai hambai mario ani o video nai tongnai rokno hinke tabuk chung sokpai kha kisa ledong thangka dadu songni bagwi kisa mo chadangnai rok pri phaikang ka dadu oroni mai cha chawinai kisa lengma hayongkha oroni mai thokja gyabo hingke tini dadu no nokni manmunje aphano haino a songine tir phaika hingke chung tabuk hospital lo sokpaijak Chini patients tabuk dinba dim onek improve khai tongo kisa kok rok saja mangkha hingke patients tabuk ICU ward ni ship khainai normal ward o tukha hingke chung puilano tini dadu ni khuktui busuk improvement ongkha tai Chini patients busuk hamjakma ta bahai ongkha condition rokomo dadu ni khuktui chung saima laisin hambai joto nai tongai takhuk tai bokhuk songo Norok borok jotono je mantoi suri ma bai soba laima bai bising tuino tabuk ani je bosa accident nangnai ontoto 160% le kaham wngkha tai 40% haitong kuta engka sabrom no kisa hammani mari puruk nugun tongka engka ang asa khlainai tai bisi din tongna nanglak abo kaisa ani wan sokmani eba ani poito mano tai 10-12 din rok kaino songorani potoli thangmanan homai anga sawi tongta engka tini aje esiwo tongmani aroni rokonggai sewoi yang second purolo tabuk normal room to bui phaikia ngara to bui phai agi je mokalia sa phiok maya ekdum kisaton lori yang tongmani o mokal sodono phiok to toi khana rogo kha phiok lai ni anga saklayo ngka yak siyagram khati bu man bayu ngka je mokalia sa to agi kono yafaro haino sarai khangpika je bono naina ni phane rokno jotonon bosini win tongbai bla sa login sungbai naimani sino nainai saito agi waisapa nus nugya khorong ko siniata angbo tabung norok ni logi phan phaitong kata borok jongbutini habin nainai kho ya pirong ko bob siniata tab agi ja tong lajak sa lajak ma lajak ke jotonon sini tongbai kata engka bagai khub khushi wono tongwang bo
karon asok hasalo phaima niba tai kisa din phon tong to hamya aste aste bari ui tong ka sang dukhu nangna ningke ka bula hamui tong kai ba dukhu nangnan korai tam kai ba jora mote masa ya ma thuyang thini abo kha ba ni ব্যক্তিগত তরফ হইতে কিসা কষ্ট ওং সিনাই ন তব নষ্ট নাং থাংমা চাইলে বসামা সামাসা আসং Hingke bayab song chung joto no joto sini o video nainai mama ni video nainai je joto borok boni bagui suri man ni bagui paiplaiya hambai mari norok no norok ni suri ma bai norok ni hamjakma bai taksuk dora chini patients din madi onek improve phayo din ba din hamwi phayo age je condition tongmani puila ni je condition rok nugui mangna busuk sung wana laijak thui muktri thangya chawi mai habia bohogo tabung ke sungbu kisa lagma mangkha hingke osungno sungbu ang kisa khusyongjak onek hamjok khangga tabu khusyong nai hamjoka no hini hamna hini wan chogo sung hingke tabuk sini dahiren ni khukribu thaja thani kok khnai lelen. Okay, first of all, sini audience sono belai na hambai, sino sono Asok jorarman bagwi, sin bagwi suriman bagwi. Hingke tawo dadu saka, mane update tum tum desa mangka non Norok, hingke sujem saka. Bo against lawan kaham jata bo kok bo sai mangka mane mokol bo lagi hai kisa. Jaksi mokol ne bo mane kisa bisi duka manjak, hingke yagra hingke ba tawo pun khulai mana. Jaksi mane khulai man phana kisa kaham kai khulaiman surya kota ke khulaiman na aste khanai ke abono bini bagi kisa kaham kai suri di chin joton ba suri di dadun ba suri di ono kaham kai tebe strand rai manan tai bini bai kaham kai wan song ma tai kaham kai butoi man tai joto family rok ta te kaisa ke ba je tabin ke wardrobe ship khaijak tiri mane Asok data ro na data ship khaijak kha ke tabok songbo bising habia ko ke jeng bising habina khan ke tebe sa kaham kai saimana no Dadu to already sajak mane taung tam ti against tebe kaham ja no ta ke jeng bahai na ya na personal bahai na na jeng boma hai sung mai te sa rok no sai lai ta asono Humbai Chini dara bai malai nani hini bini dol phaijak cameraman boni khokte bisung thaja thani kok saiman lainai hengke dol rok chini gana dadun gana no makhana chini te kaisa mamane dol bini nok bini hengke nok hengke ba asamo bini boma hengke ba kanes hingke bokhe kok boromaya phana bo kintu bo uino basa sa आपका मेन मदर टंग क्या है मदर टंग भाषा हाँ राबा है ना राबा बखे राबा है आपका थोड़ा इंट्रोडक्शन कर दीजिए ऑडियंस को मेरा नाम है जो मेरा जो अभी जो दिखाया है वो अभी जो मैं सॉल्यूशन में आज हाल आया था मैं तो दोस्त को देखने के लिए अभी मेरा ही फ्रेंड है मेरे दोस्त है तो आज रात में रुका था मैं इधर ही तो अभी का जो सॉल्यूशन है पूरा 100% में 55% तो अभी पूरा अच्छा ही देख रहे हैं मेरे नज़र से बाकी जो 50% में जो हो रहा है तो उसका हम लोग मेरा मन पे क्या सोच रहा हूँ पुरबाला से मेरा यही दुआ है मतलब 100% होने के लिए यही सोच रहा हूँ मेरा मन पे क्योंकि अच्छा होगा तो हम लोग सभी लोग पहले जैसा था ऐसा होने के लिए हम लोग थोड़ा कोशिश करेगा मिलजुल के पहले कैसा काम किया था तो मैं सोच रहा हूँ मतलब बाई चांस वो ठीक होकर आ जाएगा तो हम लोग भी बस से पहले जैसा मिलजुल के काम करने की कोशिश करेगा मेरा ऊपर वाला से यही दुआ है पहले जैसा था ऐसे ठीक होकर आएगा तो मेरा तरफ से बहुत अच्छा लगेगा ओके थैंक यू हंके ताबन के बा जों के साथ बै लाइजाक माने तामनाय बरक ने माय खैजाक बरक एबो के बा थासुदा हाँ हाँ बोलिए थाइसुक को ke mo mai moi ke borok ta salaga thong salaga
to hingke bayap song chung a salo mama no naina thangka hingke tai dadu song no mai mui rok rupai nei chung mama no normal wado ship khaika ba chung thangui nai a koroi ne phaikata hingke a somoy hingkangkai bini dol je norok nugui makhana kok samani borok thangna nai tongta hingke dadu saichung hinui nai da hiren tongrokha a horo hingke ani to next day o office tongo hingke ang ani office tongma bagui ang a horo tongmalia ango ma phaikata oko mamani friend songbai ango gari kaisa no borok bai kai phaika nogo hingke a horo Chini da hiren bo tongrokha hospital o dadu bai baksa hingke a horo to patients ekdum kaham no patient chini onek improve ongjak phiaba hingke bo taini dino horo tongmaba kaham ke ma thuya hospital bole nok joton saimano hospital o bahai ke omo ong thunan jaga koroi ba bahai ke disturb ong gangkai bo next day o room o phainai bo rest nana hinine room o phainai thupai kata hingke thuya koroi basari prai evening ni sal kchang evening ni prai 3টা 4টা hayongano a somoyo dadu call khaika hinota da hiren no hingke da hiren no call khaipu je dadu no sapu doctor rok phainai je mama no ima ko discharge khaisina hininai hingke suddenly ano call khaike ani 3টা 4টা ngan to 4টা jora office hingke 3টা somoyo ano dara call khayo hingke angkhe apro thangmalia karon office ang suddenly apro office bala office during time o haike suddenly chawai thangmalia tangmo hingke a somoyo ano sao dara je patient no discharge khaisinai phoinai hingke ang moban hajak atkasa mane borok bahai ke amtake plan khaikya je chini patient kamai kisi pura recover ongso yakho bahai ke borok patient no discharge khainai ni wan soka bumtui thought borok ni bumta hai system abo saimanlia kono karon hospital bola government hospital hingke je somoy chung ICU ward tong a somoy to borok tonnane musungjago karon ICU ward tong hangke borok ni kisa beshi profit ba income ongbla on bagai normal ward hangke to asuk maya on bagai borok jese tese khaine borok bed khali khainan bagai borok blenta nini patient tamong tongkha amo borok kono lena dena kari asuk irresponsibility hospital bai tam sanani hingke chung jephani je jang sitini thangka chini da hiren jokhon call mangkha bo tara hura khaine bo hospital thangka hingke hospital thangene bo doctor rok bai kok saka je norok bahai ke mo suddenly chuno without information ba sakang saya kare haike discharge plan khaike amo kisa chung agree khayang tongta hingke doctor rok semkong no sao chung rok no agin hatin sajak 2-3 ni bitireu no this patient no discharge khaina hini but chuno kono saya borok discharge ni plan omorok kono saya hingke amta hai situation ta hingke tam khaina hini nai apromana laijak hingkai tofano da hiren onek strong liver decision nakha jokhon patient discharge khaisinai hingke borok no hospital tai tamo khaitai tongma chini ago hingke bo bini dol no call khaika je bini manager age bo bini ex company cab jamani o jokhon kam khaipro amo bini masa manager siniman tongta boni nijeni hospital nge bo bai kok saya koroi bo bini hospital ship khainai hinine kok chap laikha ba plan khaika hingke tarpore hingkangkai jese tese khainai patient ni discharge summary rok mangkha tarpore hingke sung patient no oko je prosher global hospital o ship khailekha ta borok ship khailekha apro ship khainan pro bubon tai sinda hiren hingke dadu da hiren borok 4 jon thanglaikha hingke dorok video nai hingke bayap song tabuk chin patient swkfy pressure global multi specialty hospital o prai 1 hour nangkha sungoro swkfainani Dia makan
mama thumbs up kheno te sak good mama mama good ye good bisa sajak ta bobo kheno mokol kisa bo hamwi dong kha harai dong bin ta ko hambai hene do chena siman bagwi hambai hen sajak mo có thể được nó yang cái này phải mà này không món yang nó phải cái này đi mà sao tắt đi cái sao mà một con phiền này nè ở bộ khai đồng đó có lòng khai đồng đâu một con phiền có sao đi cái chuyện rồi bwskang phai sanaklayo mama je chini mama asuk serious condition ongmani tak mama totally recover khaijak or hamwi tongo din ba din taibo bini health better to better ongwi phayo norokni suri ma tai hamjakma bai inke naidi boni je first condition bumta hai tak present condition bumta hai abono oro kisa satai kok kalayo babsong norok bangalore jotono samung tangnan phayo kam khainyan phayo ba eba job khainyan phayo keba borok jotto borok nang koyo je norok khali bali tongbai di yasi yagra nai thangoi baire rokong khardi asukno norok no sana kalayo karon jotono sung tipra hasteni phainai chung bangalore hai haste kotoro samung tangnan phayo sung ngei omono kisa careful tongbai di kisa khali bali tongbai di tam khaineba sung joto bok thaichen bagwi ma phayo asuk nok kachalni o bangalore samung tangna hini nai tiprani je present condition to chung joton chaimano job kori kuno kam kori rang paisa ni kuno lama kori abono ke jotono ang asha khayo nok jotono shape tongbai na hini nai nok jotono healthy tai safe tai nije khali bali tongbai di asungno vibe song nok ani channel Asok hamjakma riman bagai ang norokni bwskango onek paiplaiya hambai ma yafaro inke norok ani channel o katalongi phaikangkaba please ani channel o subscribe khaidi norok ani o channel o bwskango phainai dino onek kaham video manai related to present situation ta mochole tong chini tripura o ba je real topic no toini ang discuss khaini ani o channel o inke jotono khulumka hambai